pa hi, le sang te na te te. Ka ko thau na. Nana sa pe la chu mipi ho ka pan da nui to. Koi na sa ji ba nui hi dem, le king ja nui hi dem, le ipi dan ba na nui sa pe de. Khet la. Nana sa pe la nom na chu na ka hi sa mama jing e. Ai ko na hi, ko na hin bon hai nom hi bon dan chu. Tuni la hi keima ka changa ka hin kivon ahi. Nanu ni chi chi ai na hin ti lou na. Tuni la vang ti hi a. Smart mama jing in na performance jong ahoi in, na la sa jong athim in. Numei o kan hi sa hi nan sa ve la chu. Nupa na jong pasal o a kihan ding la pasal o hin sa, numei na kihan te numei acting bang um doh ding na hin ti na, kipah e. Kipah e. Christa ngailutna chu hetpha louvin kahinkho ache jitai. Nei ngailutna vang adai chom poi. Pakai nei ngaidam in, nei ngaidam in Pakai. Calvary Cross chung a hung manlu thisan chun kei them eichangsah, kahechen tai o. Huhhingpu Pakai, aloupi e kei ding. Christa ngailutna chun hetpha louvin kahinkho ache jitai. Nei ngailutna vang adai chom poi. Pakai nei ngaidam in, nei ngaidam in Pakai. O Pakai, na lenggam a pai kei jongle nei sangin Pakai, kahung kipe, Pakai nei mangcha, kakhang hoilai hi nangma a dingin. Christa ngailutna chun hetpha louvin kahinkho ache jitai. Nei ngailutna vang adai chom poi. Pakai nei ngaidam in, nei ngaidam in Pakai. Nitin hetnan nangma douna ding, eibom in eidou jinge. Nei umpi in Lal Emmanuel, nahatna neipui jingin o Pakai. Christa ngailutna chun hetpha louvin kahinkho ache jitai. Nei ngailutna vang adai chom poi. Pakai nei ngaidam in, nei ngaidam in Pakai. Nidan khat jing jong nangma a ding phat kanei ji tapoi. Lal Jesu nei lungset tan o, van loupina cha anei sem jing hi o. Nang hung dingin namtin lal loupi. A class chanpi ho, ahilouleh a school a kai ho, ngailutna jal a tuni ka chapau, chutile na loipau, na golpau, tuni amani, ama le hinkho bei nia ngailutna neitah a nahung kalson jiuvin, student ho naboncha chung uva seijou kipa thu kaphongin Pathen kathangvah in, nangho jouse nabonchauvin jana salam kahin tiuve. Papa hi Mamboi hin, abana Thongkang hin, abana Thongleh hin. Pasal li lah hin, pasal thum sese hi kaboncha keiva kachate ho jouse Saint Mary a kaisuh kei. Kei chanu chu ne dina Rebecca khu atahpeh na hin. Hichun ka u lima jongle, aphun a behseh na hile, sei ding kahe. Atepi ding chu, umlou behseh. Hichun naote ho, khan hon jong, Pathen lungset in, nu le pa thu ngai uvin, ama jong hi, atamjo hi kakoma umlou vangin, nu le pa thu ngai hin, amel jong ahoi pen ahi kit in, amai kal hi ahoi mo poi katina thu po ahipon, Andrew hi amel ahoi in, ahoi chacha hi Pathen in akilai tam, asempa hi chun khoh kasa poi jong la na. Kanop lai nikho akim, noi leiset pa hoi jong hi. Chujong tu in class teacher pau phat mang dingin ga kou ve. Class 8A class teacher kania, ka hung chu Ramsansung te nia. Hi Andrew Khangminsei, Ngaminsei. Voitu athi thu kan hung het thu kha. Class hai po po chu kan lung athong ve a. Hril ding kan hai a. Kan tou thu pa. Ama hi Andrew Ngaminsei hi class a pang discipline tha tak e, nungchang tha tak e la nia. A rule ni kan ta, kan hung kan hung zo, ni ro se. Ahilou le, Andrew Kuchung, hitabang ahinkho beina chungchang ahin. Nang aloi te ho, aloi te ho jong chang khat chang nahet nom diu ka tahsan dia chu. Nahet diu ka deisah na jal a chu, chomcha ka houlim nom thu ahi. Ka kipah in, hi tuni nikho hitabang, keiho insunga tahsan mihem a dinga, kana, ahilou le, kisuna nikho hijongle, aloi te ho nahiuvin, chule, aloi apai, school, a classmate ho nahiuvin. Hitabanga Andrew vin, in thisan ta jongle. Hitabanga nahon, nahung vilna chung uva hin, naboncha chung uva hin, insung mite thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Tuni hi, mihem program hile hitabang ho hi, bol ding kiti le, pen ti ham ipi ham khat na ajeh a, tahi program hi, hung kibang ding hi, ahinla, hiche tuni program hi ahile, hitabang chu hitapon, mihem program hitapon, Pathen program hi jeh a chu, hetphah lou a nangho jong, naginchat lou, natahsan lou hel u, Andrew hitabang hin um inte ti jong nahet lou diu, natahsan lou diu, ahinla. Tunin keihon jong, insung mite hon jong, tuchan geiyin, alung hi vamna la, Athi ta vang in keiho, nangho kamu le ahing nalai dan in kagel in na. Hijeh chun hitabang program ho hi, Pathen program ahi jeh a chu tunia hi Andrew in, hiche Pathen program hi tunia hin, ahin, ahi jeh a nangho jong, keiho jong hitabang hi program hi inei u ahi ti chu, hiche tarik 26 ma natna anei lai tah hin, ahung nat hin keiho hin hiva hi revival program kanei lai tah hin. Hiche revival program kanei sung u hin ama hi ajao thei behseh ta hin. Hijeh chun kei jong, ajing a thai ham khat chun, kavetsah na hile, doctor pa chu pung 5 vel kalhung uvin. Hiti chun phai sunga hin, RIMS and treatment ima kabol uvin, test ima kabol uvin. Hiti chun kakhovah tauvin, achomlam hin seile. Hiva chun, anatna ho jouse hi, doctor hon check, test kibol nau chu ahin ve tauvin ahile. Dam mong te jong kati thei pouve, dam pon te jong kati thei pouve. Jong le kei jong bol thei chan hin bol vinge, Pathen ngansi tan e tin, hoi, hoi, doctor kati hiti chun. Kahin bol uvin, ahile, anatna ho hi hung kihetdoh jou hin ama hi. Alo, anatna jong hi kijen man lou helin. Anatna chu ana sang val tan ahile. Hiti chun jan hi pung 12 hin kon la ahi dam. Khat chun ahin kon RIMS Hospital a bei tan. Hijeh chun tuchung Andrew hi nangho kamu ahile, kei jong kachapa hi ahing nalai dan in kagel in. Uniform nan keu va, hitia nangho hi kagel ahile, kalungthim hi tahsa mi hi na hin, kangailut nau. Nangho chung hin nasatah in, kachate gu, kachate bang dan in kagel in ahile, kalungthim hi kakipah in lang khat na jong, khat na kagel katha si. Hijeh chun ipi hita jong, tunia hitabanga, nangho naloipau, ojate ho ahin, nangho nahi jin, hitabanga nang bolna chung uva hin, keiho insung miten imacha nachung uva hin thilpha imacha kabol thei, kabol jou lou ding hin, nahung nau na thilpha bol jouse Pathen in nabonchauvin Pathen in nabohpeh tauhen. Kanom e. Dear members of the family of Andrew Ngaminse, father, mother, brothers and sisters, and all the close relatives of Ngaminse. I stand here on behalf of the school community, the principal, Sister Aloysia, and the staff and students of our school, St. Mary's High School, Tuibong. A painful event for us to undergo this agony, but God in His time and in His own way, He will fulfill His plans and wishes. Whether we like it or not, it is God's plan, and we are bound to bow to His will. And so he has departed from this world, and we convey our condolence to the family members, relations, and near and dear ones. And now what we can do is, we can always keep him in our prayers, and we can be united with him, and he may be in need of our prayers. Idalhahna chungchang ho hin, oja ho hin, school chapang ho hin, kaphun asoh kei uvin. Hia chu oja ho toh, school chapang ama section class 8A ho toh, Andrew Ngaminse pok dinga hi kahung u ahi, ati. Ahivangin insung umchan dan le, kachalat dan ho hi kangaito le, seidou thei kahipoi naote ho. Hichun tuni nikho a, kipa hi, Thongmang, Thangnang cha chu Thongmang le Ngamlun ahi, pasal ni ahi, numei khat ahi. Kei a upa ta chu, pasal ni le numei ni ahi, thum a thin thum a me. Hichun kalhun lai in a upa toh kakichen, ka ivop lou hin, Thangnang hi, Thongmang pa hi, kichan ta, tuna, sipa sanga ana neo hi, hi ahi. Hichun ken nung lekha kan sim sah in, mai kan thu in, thilbang thilbai, oi kan bu in, sajing kan sim sah in. Ajo jo nan cha kate len thei te, ajo khat le. Neh thei lou don, thei lou don khan ta kati in. Kei sin kan ni, lei kot te, lou ne mi kan pui ta lou ne ri chu kabol sah in, kakichen sah ta ni. Avang len thei jang la na kathu un ni mi tu lou na ta na ni thu kamo ta. Tuni nikho a, naote ho. Bang hile na nang len ni ya u dong yang. Thongmang in pasal ni anei a. Numei ni anei a le. Kalungthim a na katahsa jong le. Taona kahi ni be ni. Ida jing dong le. Katute ni taona kamang in, ni na Thongmang in taona kamang mong bu ni tuni chan ni. Mani le an kaneh lou va hin. Seilun pa toh kakichen a pansa hi, tuni chan geiya mani le an kaneh lou hi, ke ni kahi. Tang chang an lou anin, thing an lou anin, bu ve me ve a suning chan anin. Igop jou vin, hapta khat jong le lou vin, akilhop mang jou thei ta vin. Kalun neo anin non ding am lou thing i, Seikholun pa in thing a e ha. Kangai ta ka le. Dala tang e ti kalung dia le hin kajam, kajam vang em. Ta Thongmang pa hin, kapon ha akisi, akikhai pe hin. Kalun na ding in katou le tou vin. Kangai ta le o, ama hi ai kana kachen ahi. Ijeh inem itile, ken kajina kai le. Kajipa chun toh le tham jouse, lunggel jouse nei hen lang, kei hi anung jun pung e kati hi. Kavangsetna lou donin apau hi, apu hi, ana na ngong tan. Ahivangin kangaichat le, o, Pathen in eipeh tah na ta, kadeh deh a, numei po pasal po na kapa, tuni chan geiya. Tuna kipa, apu Thongmang kahin. Sepai ahung kou tan, sepai ahung pan a hin sap mang kai tan, hoilai ahin ti deh tan. Kakipah dan chu, o, hiti bou deh ta katin, kalungthim jeng a kipah mama ding. Ahivangin la, vangsetna doh doh na, song ahung vei tan. Lam katoi a, bei ni ka nu vin, en hon katao jeng kakhup deu sang la kok doh na. Hichun avei thum na lang hin, na lung ka lung ke di hichun. Jong nian pa la, sukuna man nai be, en chang be khat na ro a le, a chu la ko na an ki chu hi e a. Pha dang a toi va le. A si chan an pu ta ve ni. An ki pa ni pi ki tam pi ka ngai, ka ngai ne ki. Ai le, pha dang a wa. Masan tuni a nao Ngamlumsei ngailu a hung kalson mipi ho jouse ka ngailutna chibai nabonchauvin nute thalang kan bol e. Tuni hi ngaito ahile nao hin idalhahna chunga hin houbung te hin lam missionary te lou le Pathen thu a akisuhlut le Pathen angaisah dan ho chu ijasuh kei tauvin. Ama hi Pathen thu a hi, phat tah le pontho tah le phat um tah ahi jeh hin, akingailu mama jengin, tuni hi akilunghem mama jengin, alen aneo tuni hi, koimacha aphul jou lou kium pon, tuni hin imacha bol thei nei pouvin. Nute ho jousen ka ngailut nau le, tuni a nao beina chunga inneite ahetthemna diuva thilpeh neocha nute jousen, ngailutna jal a thilpeh neocha kan pe diu ahin, chua member ho, nute member ho jouse ahung thei chan hung intin, inneite in thilpeh neocha jongle Pakai min in hung sanpeh diu ahin, kipah um inte. Keiho khanglai hon jong khat kamang nom uvin. Achai nailou ham kati le, achai dan ahi ti. Hiche hin tin khanglai ho hin, thu jong tam sei pouving kating. Houbung ho le nute ho missionary hon sei chu, jasuh kei uvin. Khanglai ho hin, hin sei ding hilang, pohnatna thei tamtah le, thil jat chom chom hi, lainatpi thei tamtah hi kahe uvin. Ahivang hin seidoh tapouving kating, keiho khanglai hon jong kangailu uvin, ahinla bolthei ma kanei tapouvin. Ipi jongle ama hi alungdamsa chung dia hin khanglai te ho in amelchihna dingin a insung mite ho hi thilpeh neokhat kanei nom uvin. Hiche kahin peh diu hin tin, ama hi adam lai a hi thil ahoi ahoi dei mi khat hin. Ahoi mo dei chu kium pon hijongle na. Hoi, thil hoilou bia chu ima lou chi a imacha agel lou khat ahi jeh hin. Keihon jong khanglai te hon jong ahoi ahoi ding chu kahol mo uvin. Ahinla mi tamtah kichalut nau ahoi akilom ding khat chu kahin lauvin, ti chu khanglai mina kahin peh diu. A frame ding lit tah khat a soma a frame ding chu, ti chu kahin lauvin. Alim a in kuten soma ana tah an diu a frame chu kahin peh diu hin tin khanglai lamkai hon hin choidoh in tin, ti chu kahin peh diu phat leu, phat chomkhat kahin man kit nalai diu hin tin. Ala thei khat in hung la leu chun phamte. Hichu khanglai mina thilpeh kahin bol u ahin. Icon top 7, top 5 ho. Amaho chun aloi ho sese chun la khat kasahpeh, kasah nom uve tiuvin. Hichu la chu hung sa uvin tin asah chai chai uleh keiho khanglai te phat chu kaphat kisei nei pepe ding na. Ama la dei khan na. Kaloi chang khompi a jum ti hijongle keiman ama la ngainom. Christa ngailutna kila chu kalung sa uvin. Vahchoi la hinsa Andrew Lalhao chunga kipa thu kahin phongin, tuhin Andrew amin khompi ho hatna teu hite. Tuni hin, phat themkhat kahin ngan ding ahin. Jong, tuni hin, kei ding jong, kalunga tampi kahin ahivangin, ajou vala hin sa ho chu hi, Andrew hi. Numei ngan toh atamjo akibol uvin, aloi ahol ngai ho ahiuvin. Adammo lai a pat na pasal khat jao kai le adammo lai sunga kahol hol ding akou kou ding ama chu. Pasal lah a ngai te ahin, adammo sese hi, numei ahiuvin, aloi hi atamjo a numei toh kibol ahin. Aphat na hoi na soh kei tauvin. Tuni hin tahsa hinkho a thoh ding le gel ding hahsa mama dingin. Ahinla kangaito ding ahile insung mite ho jouse het dinga kadei chu. Mi khangdong tampi thi a, ju ne sa ne ahilouva ahile. Chapang chacha jong khamna thei jat chom chom bol a thi, tamtah aumin. U le nao in jong alainatpi be lou, loi le gol in jong alainatpi be lou, mi thi tamtah aumin. Tunia ama hi, khuti hilouva, mi jouse vetton thei ding le, alen aneovin, kipapi thei ding le, ngailut thei ding le, homkho thei dinga ti hi kangaito ahile. Mi vangphat ahi ti hi tuni a mukhom ho het ding le, insung mite ho het dinga kaga phondoh nom ahin. Adamlou a hospital a kaga che uva thisan ho chu, gel lou ding ti ahi jongle, akigel mil thei poi. Pohnat lou ding ti ahi jongle, akipohnat da thei poi. Ngaito le na mama jing in. Icon lap lou ding le, khanglai kikhop lap lou ding chu, po a pohnat jing ahi. Ho jouse kigel le na mama jing in. Ahinla lhasetna chu le pohnatna ho chu kisei le, achaina umlou ding ahi jeh in, tua chu, sei sei tapou hitin. Tuni a hi Andrew hi ajou in puin ahin sei tan. Chulai kapu, haosapu minlou ahin. Aminlou ho hi sagi lang ahin, ahivangin, min chom chom a um uvin. Hiche lai a um ho hi mi li, ama min lou, haosapu min lou hi mi li hi, mi li tabang, mi nga tabang hi aum uvin. Ngamjatmun ahin, Ngamsanglen ahin, chule Pastor Hosei chapa Ngamminlun ahin, tua kapu naosen Ngamminthang ahin, hiche jouse hin, kagel khom uvin ahile, ama chung hin imacha ngailut, akingailut vangin bolthei dang aum talou jeh chun, amin lou khom ho, ti ho sese, mun chom a um ho chu le la, achom tan, kimaipha tapon aum khom ho chang chang ve in, insung mite hon ama min a, ana kitin thei diu khat bol chu ite ti chu, kahin bol jeh uva kaphat kahin la u ahin, tun in neite, min tin chu hi. Amin lou khom ti ho sese in. Ama min a nana kitin diu va chu kahin bol u ahi e. Tuhin insung mite phat mang dingin kahin kouvin, insung mite phat le phat le. Insung a kona phat le minister pa phat le tu tai. Tuni keiho insunga dinga hitabang tahsa dinga ka nikho, kilom nikho ahilou le, lunglhem nikho hijongle, hitabang nikho a, mi ijat pi hi, ning gop thei uva, Andrew ngailutna le Andrew dia khopna jal a nahung thei jeh uvin, hung ho jouse chunga, amasan Pathen min kipa thu kahin phong in ahi. Kei jong thu hi, thusei them kahi poi. Kahet ho jong, kahet na banga seidoh thei lou. Kamu jong, kamu na banga hi seidoh thei lou mi kahi jong tuni hin. Andrew chungchang hin themkhat. A British hi, tile, anatna ha, kaboipi dan ho, anat kipat dan ho, hin neokhat kaseidoh nom in. Andrew hi, kacha pasal ni le numei ni kanei. Ama hi, kachate jouse lah a chungnung ahin, ama hi pasal lah a ama hi aneo jo ahi. Ahin kachate ho lah a ama hi, kacha adang ho chu apha poi, apha e kati ni jong hi. Hijongle kalungthim a, Andrew chunga kakipana tah khat hi. Tuni chan geiya hi kasuhmil thei lou, kamangmil thei lou khat hi. Point ni hi tuni kaseidoh nom in ama lungthim a hi. Aphatna jong chu tam nante, asetna jong chu tam nante, kei jong tuni hin, kei apa in, aphat se hin kaum khompi jou. Anu sangin kei hin, chate kaum khomna hi alhom jon. Hijongle, kapan, tuni chan geiya hi ama chunga hi kaven ahile, tuni chu, tunia hi alung chunga hin point ni tabang ho hi mi hi, Andrew chunga hin aphatna ho hi kaseidoh nom in. Ama hin, a u le nao sang ama hin, ama hin, anu le apa hi lungthim hethem in, anu le apa lunggel hethem in, anu le apa in ipi lunggel ngaito ham, ipi lung anei ham ti ho jong Andrew hin imit suh mai suh jong hethem in. Thil khat ahin sei a, ipu ma hin boi, sunom hi. Inei phat le chuna ti, ichoh teitei ding ti, agel them in. Chapang bang khat chu, demand abol a, ichohpeh tokah ahi na. Mi hi, kiphin phin jeng a insunga cha chu, ipi ham khat bol um in. Ahin, Andrew hi, tuni chan gei hin, thil hi, bon hi tahtah, lekha hi tahtah, ipi hi tahtah, thil ho hi, Asei di, i chohpi kan jong mi, i chohpi lal kan jong le, hoitah request i bol a hin ama hin. Ahe thei di. Anu apa lunggim tah hoilai khat a chai un jong le. Anu le apa maiso hi, hiche kanu le kapa hi, alunghang e tuni, tuni a kipah e, kihou hi, ama hin hiche, ei le ti. Hiche tuni chen gei hin, hiche kagel in le tuni hin. Ama lungthim hi, mipi ho mai le kachung a, kapom hi. Ani channa, kaseidoh nom chu apoi hi. Tuni chan gei hin ama hi, kikhop ho jong hi. Kikhop kiti mong mong hi, adamna na na le. Injon jong, mi tamtah in le sei tauve. Hijongle, ken jong tu hin ama, kacha khat hina jal a, kana hetdoh chu. Kikhop kiti jong hi. Ama kikhop, ama hi kikhop hi fel khat mong mong lou mi khat hi. Kikhop jong hi ama hin, dah hung ding masang le ama hi ready made a um ding. Kigong lou sa um. Pung hi a le dah ging le ti chu cha um jeh a chu. Hiche masang a chu ready made a kigong lou sa Bible toh, ye toh. Kisil theng sel a um. Dah hung ding le hoi lang chu le mi. Hitabang chun a school kaina jong hi. School punctuality ti le ha timing ho jong hi ama hin. Observe hoitah na bol le. Pung akipat ding chat chat na hi, che chat chat ni. Anao le u vang hi kah li le, le di le kah le ma tah tah. Ti ama chu anao te u jong, anao jong ngah lou. A timing hin la chu che jeng na. Hitabang hi ama hin school la, tahsa la mi nang lhagao la, lhagao la buin kai le jong punctuality ti le ha na. Timing hi anei ho le. Christian hi, kachapa hi, a kaphatsei jong, kasehsei na jong hi. Ahinkhoa, hoi kasah khat tunia hi. Adam lai a chu, kaseidoh thei, ahivang a tunia hi, hoi kasahna point, hiche hi, kagen hile, seidoh ding in pha kasahna le kan seidoh tu hi na. Chule, tu chunga ama na kipat dan hi, chomkhat mipi hon jong, lam han jong, keu khat chu, kana sei jep ta. Hijongle, tun jong chomkhat, kaseidoh nom e. Tarik 26 hin ama hi ahung dammo e, hiva revival camp nei a tau. Adammo e, hiva hin. Revival camp jou ham khat chun kei jong, hung lal ding khat chun. District Hospital a hi pui ding kati le, District Hospital hi boi jeh chun, specialist ho jong koima jong chapang be them jong um e ati jeh chun, Laitui pa kom hin kapui na hi le. Laitui pa hin lou chang, lou chi ni ha chi thum ha khat ahi ti. Ama hi tulai nat go, hi ni chu ni sa chun dang ka ve ta, ati. Ahi, hepa, ama hi hapta khat lang hung di di tai. Ahi ti. Ima ti hin te chi ni sa lang tulai nat go chu angai na he, mi jouse mo dam lou he. Ahile chu lou chu ane na hi le. Alou chu kan la tin ka nehsah na hi le. Ahung dam tan na. Ahung dam phat hin, hapta khat thil suh sung hi, tua kasei ding hi. Khatvei Friday a pat na tu Friday na, kikah hi get, kikah hi get, tua ama thi na, kakikhen na um. Ahile Friday ni hin ama jong houin a kai in. Hepa, tuni lha houin kakai le. Ahung hun report bol le. Akit na khanglai kikhop mai te contact kachang e. Pha chu boi. Huta min naman thei le kipa hung chu boi. Ahile tia chu, ajing hin, anu hin, Moreh a hi kei jong, ka um jeh chun anu hin Moreh jong hi amu kha hi. Amu kha in kiti leng lou le, i ngol mui ti kha dam. I sin moi ti kha dam. Moreh chi thing asei sei jeng in ahile, kei jong, tu chung hi, i dam u le, chapang a dam le, hung tam u kana ti kha hi chu ama jong. Moreh a hi, kigin ni a hi. Che ding hin, jingkah Moreh lang ka jon hon. Ka jon hon in. Chapang ho nung hai tah tah nung hi ti hi. Nanu hi, Monday lou le Tuesday ni le hung ding. Ama hung ding le ama thingkang phai a nute ho simin a lai ho khu. Che ding hi. Phai tah na num ding. Kini ka kivai ha, hoi sel ding. Kei le nu hi jingkah ma tah hi Moreh lang jon in ka che hon ta. Ahile Moreh a kigin ni ka che hon hi. Sunday ni hai ta. Phone in bol ve. Andrew chu, iti tin adam moi ti phat chun, minthang a khat in phone in bol chu. In bol phat chun, ni ning jong hin apa ja, hepa, natupa Andrew chu adam he ti in, gari chu hi thei le on thei le, hospital la chun na vetsah tang bo ati, ti chun, apa gari a chun, ana pui, ana vetsah le, ana mit dan vai tai. Phone an bol in ti chun, ana mit in. Ka kihoulim le le in, Andrew toh jong ka kihou in. Anu toh jong kei toh hitin ka kihou le le ve. Adammo ho chu, hutia jong chu serious behseh tah jong tin asei ding ve chu. Ahile tin ha chu ka kihou ven pung 11 lang hi jan. Hang sot phat hin. Boi, lungtao tin. Itiam khat na na lal behseh na gin behseh jong le jan jong le phone hin bol ve. Jingkah lang kihou tao te ti chun ka kikhen ve nai le. Jingkah lang hin. Monday ni jingkal ahitai na ta kasei. Monday ni jingkal hi Moreh in network um tahi. Kihot jong ka phone go nu le jan ha dammo kipu pa kipu hospital lon. Kipu doctor ka phone go nu le la. Kithei mo mang talo ma jong in phone jeng phone ko. Ka kiphone tu dok thei lou dan. Hiche phat chun message ko hung in. Message a chu ipi kiji ham jong min thang message an thot chu. Anu hu dam ta. Network um lou vang chu message chu thei lou dan na. Hiche phat chun hu mo kai ni. Ama chu Tuesday ni a che dinga um chu. Ta chu kivai ha an se, program ka se. Ahile, apet pet chun. Au mang kigong chi, i dal kin lou le. I ko ko te ka he bang se su. A kin a kin in ken ni jong chu te ke ama ding bou sia ka la an. Advance a ka la an. Ka che chu ni te a de ka la khom an. Ka han na le ko. Gari lam kinup lou to. I kinona ka chun a gari chu muni ja nam ta landslide ho sa na siam na ho ka chu ka kinga u nai le. Na chun pung 2 lang hin. Kon hun. Ka nung hun in kei ni ka pha ni ti chun. Hospital ka jon hon in. A thil um dan ho chun sister ho chu ka dong in. Doctor pa ka kimupi thei dam le. Doctor pa chu pu. Doctor pa ni ti tin chu ka ma vai la nai ni. Ti ti ni na ni ti ti. Khai wa ti ti ka. Ka pu pa ka ri chu. Ka sei, ka pui ding, ka chun, kai lang ka ju. Kai ka ju du hin, pung 5 lang ka gei ta le, Monday ni. Monday ni hin pung 5 ven kai ka lang. Ka ju du hin, ke tia ka pui ding, a ve ding. Test, iti ti bol sa, X-ray, ECG, ti van, EPM test, ya ma ka bol ve. Ahile test ka bol na hin, X-ray, ECG chu minute 10 ham khat lou chun ka mu kai ve. Thum chu, kichang thum hi pung 8 makhai lang le, result nang la thei ve, ti het. Ahile pung 8 makhai ang, kiti chun a, ama hi damlou, ama vang hi, achom in ana, kikoi kiri, anu te toh kaum sa hi. Kei hi ti chun ka he le le, doctor ho tin ka he le le na le, pung 8 makhai lang hi kei ho jong. Ka chin, kei jong. A result chu ka lan, ka vetsah na hi le. Doctor pa, a senior pen pa noiya pa. Tu chu ngan du de ho la. Ama hin in ko. Apa na hin. Enge, ei ma pa ni. Ka ni thai ka. Nang in a cha na pa si. Ma ni lai na si. Serious ve. Ati. Ka ni pa mai to. Mani si, lang si. Jaundice ati va, ti va. Jaundice a liver lang na. A liver lang jong hi, a ha su kha le tam chule. Ama organism, ati va organism te, e lang ho jong, ya ham kha ke jong kha. Ama vang serious mong mong tai. Ahile ka chu jan thei le jan thei lou ram doctor. Keiho jong, jan dam ding jong kati tei thei pouvin, kati thei pouve. Dam pon te kati thei pouve, dam te kati thei pouve. Jong keiho na kabol thei chan kajan thei chan jan katin, ivet diu ahitai na. Akhutia na, khutia na sei la pha ding ni, ama hin pu chu, Pathen kon chen, kakoi ding, Pathen ding, Pathen kon akan ding. Kanu koma hin kasei doh nom poi. Hichu chu kisei doh kit nan lang le na. Mo alung neo na kala ka na kala chu. Katin ka imi. Ahile vang kei kalungthim aneo hut jeng in na. Hichu kaya ka chu. Ahile. Ti chun jan hin lou ti ti ho ka be. Ahile. Jingkah lang hi khovah kal ka ngah lal ve. Hiche jan hin. Hiche jan hin. Lunminlen toh. Thingboi toh kahi. Thingboi jong chu. Thingboi le Lunminlen chu ama ni khan ta. Kei le anu hi. Ama hi mi. Iti sei de ha. Second 2, second 3 chang jong kichol man lou hi. Ahile anu le ki, anu jong jou talou. Ajou jong na hi, ken kan ho chu. Pung 8 la pat na kapa cha hon na jingkah lang chan chu kan boipi chu. Akah le hepa, nei pa mo, tin kapa. Akah le hepa, asi langa nei lupsah o, te si langa ka lupsah. Akah le hepa, nei thoudoh o, nei phongdoh o, te ka pho. Akah le hepa, koi sa e, tuin. Tam kichol man mong mong le. Khat ibol leu le, khat ibol leu le. Am dan chu, asu leng sabar behseh tan na. Va na thu ol na ka sei in na thu ol na ka kap sa ong na thu. Pen hi dong na jou ta pon ni na. Bei thum ka kap ni ja na hi. Pen hi dong chu ko. Imacha mong mong la pang thei ta pon na sunga hi. Hiche phat chun, hiche ka jan dum kal ka pang na kal le. Ahile hiche jan hin ipi sei tam. Hepa, Friday ni, Friday ni hi ilap diu na. Kei contact di kahi. Boy. Tua hi doctor ten na mat doh ta. Jing le lou hin jih ding ti. Hiche lou ho chu ni le chun na dam jeng ding. Jing thai le che ding. Pan le na chu na pan le ta. Tia ka sei le le, o, khuti di ham ti pa theng. Ai le Chongphathei pa, wai sa le. Ai la dang cha kit na. A doctor ten la tui mo mo ma cha mo mo na ne sa le le. Ti tui ye tui tai to. Jingkah langa vang chu asei jeng chu. Doctor te koma kasei jeng, athi le thi tante. Ni li jong an le lou ahi tan. Adu du khat pi jeng te, tui jong donsah jeng te kati. Na bol hi de ni chu na bol le, alou te. Kati kha khat. Aman la gilkel toh dangchah toh na. Atu kipeh peh jeng le. He Pa, Jesu min in bu nei neh sah o. He Pa, Jesu min in tui nei don sah o. Jesu min in Pathen ta jo na kapeh lou phat na he. Ahile kei jong kamit hi kei khin. Doctor ten adang kha le tai jong chun na. Hita chu ko. Ahile hiti chun hung hang chao tu, hang chao tu le. Ahile hiche hi khonung in kana gel gel le. Doctor te hin tui le, tui na donsah lou ding, ima na nehsah lou le, tin koi ni khat na na sei dan. Kan het hi, kei chu kana puhnat vang ana. Ama hi tiang kana operation bol thei dinga condition um ma le operation bol ding tia hi amahon chu chu na khau hi. Hiva chu senior pa hung na va chu aban uva operation hung thei pon ti. Atin na. Va chu room chu ma ka kichu noi ti. Chom lam hi sei le. Amasa chu kei jong tia ko mi, kei jong tia ko na ka kichu doh. Hiva hi senior pa koma ka lut kasei tan ahile. Ama hi operation kibol thei dan tai ma cha du, an ho pi ho jong hi. Na neh lou ding hi kiti hin. Tua operation kibol thei ka hin te ama hi. Organism jong ja hung ka khen in. Athin lang jong khen in hi chun operation jong thei ka pon che. Tui ni le na donsah thei tai ka na. Ama hi, kei chalam kan tol u, alung tha chu kan u, kan kon lai tah uva khu, anu koma he, nu ka dangchah e, ati. Ken jong, anu da, doctor ten tui donsah thei ding ati tai ni, kati. Tui jong chu kan pu mang hin kit u na, ka vang hau chu, amasa langa room a kan koi hau. Ama jong anu jong chen tin, akoma si u mo koma tui ala, aphone nim set, bei ni adonsah. Adonsah jong ka tol u. Asitna chu, ka bedsheet jong kipha jong na nai lou pi. Ka pha u, ka kihei le tu, ka kihei tu le ka va hi. Ama, ana banga chun na na. Apen banga chu kipen tho. Ahile va chu khat le ha, an sat hi khat va. Anu hin ko ve. Ko chu khat ka chen, kei jong ka vet le. Ka lungnom talou vin. Doctor te ka theng lam ve. Doctor te ka ko vin, le doctor ko na so vin, ka vet na. Va chu, amahon ta chu. Avet ding le tin ti tia chang khat lou va chu. Kei vang bol thei den ka bol hi lou vang ka lou thei de. Ka chun. Hichan chu neo khat chom lam ana. Ama history chu kan sei le hin ti. Ahin, kipa um tah khat chu. Kei jong tahsa lam lhagao lam hi jong le, kei le nu hi. Lhasam hah lou kai hon. Hi jong le. Ipi ti sei dam. Pathen lungsetna la le, Pathen ngailutna la le. Igenthei ihahsat ni jong, ini lungset ni ngailu ding mi, ana um jing in na. Phai sunga jong chun kahet thah lou lou mi jong kan dam na jong chun hung len min, taona ho jong iman ti uvin. Hiti chun, ka jong lungmong lhamong tan, tina man na, insunga kitoh jong le, hiti chun, vaihahna te ho, taona chu min hoi tan, ka hung ding ahile. Hilanga ti mai le, i pastor ho, nu ham lam ho, chule adang dang koi koi ho, am khat ma, Kangvai la, tu, Kokta la, khun gari ja am khat ning, ini welcome kit ding. Ahile, khulanga keiho gari ni ning, ka hung ding, mo langa gari ja am khat ka na mun, kilom tan, thi chu na. Akilom sel tan, ka hung vailhung ding, na. Ahile, ka hung kit u le, hilanga ka in ho jong, i na lo kit u ham kit jong, kihe kit lou na. Kei chun in kilhung le ipi ti, tou le na, i le na, ti kana lung boi ti tan khat chu nahi. Ahile amaho jong in jong hitia kabol ding khuti ding, bol ho jong kasah ding khuti ding ti jong ima jong information jong kanei ding. Kahung u le va hin, tarpaulin ho ana kikhai in, hilang ana kikhai in. Ka room ho jong khat tan, parda ho ana kilom, isi ho arrangement ho ana kibol in, electric ho, hoitah ana kibol ho kavet na hile. Ichan, ka jisuna, ka lunghemna chu, kavet le. Ichan ma kei le kei na, ka lunghang bong, bang kipana chu kanei na. Hijeh chun, tuchung hin, hitabanga, khosung veng sunga, bol thei thei, toh thei thei, ka be ka tu gen na, sung mite ho jong, bang sung, hitabang thina manna. Ka tuna chung van hon thilpha na bol hon, siwa hin Pathen in. Kihon na le thu jong la Pathen in. Ajat dan na Pathen in boh tau hen lang. Chule, lamkal a, in i vaidon ho jong chu thengtah sei dingin. Cha cha ka don sa man pouvin, chibai cha kana bol man pouvin chini, kum ngol kingol jing in na. Koi koi gari ham ti ta, ni kikoi le pha di dan. Kenin phatthei naboh tau hen. Sei ding hi tuni hin tampi hi sei nom jong um inte, ti jong le, hi sei sei nang jong le, hi sei thei di jong sei di tampi um inte, ti jong le. Kei sei nom tan sei tante. Ka sei kei, ka sei valam le, nei ngaidam in lang, sei kha. Abon tauva ni Pathen ei boh tauva. Tuni hin sei di ha mama ni, ti jong le. Tuni a hi Andrew sei le. Vai ha no, hi tang ka ni ka sei lou va hi le. Ti jong nang ka sei thei talou ding ahi. Tuni phat in nu le pa te, u le nao te, sopi sanggam te ho insung te ho, eini nupa, mi kipana kipa jou lou. Mi kana ka jou lou. Mi genthei hahsa jong hol jou lou, kei hung hi ding lou le. Pathen lungset le jal in, nangho ngailut na tuni hin ka chapa umlouna chunga hin, na tahsa u, na lhagao u nahin podoh uvin, na nei na ngam nahin podoh uvin. Hibang tah in hung u hen ti, jalung lungset uva Jesu min in kipa thu kahin sei ahi. Tuchung ka chapa in dalhahna chunga hin, kap ponge kati ahi, hijongle tahsan in hina in kasoh jou ji poi. Ama in i vaihahna a chun keini kana kihou ma. Athusim chomcha chun akisim tan ama hi aneo a pat in ahi ti kha ti tin di um poi, tuni hi chun lai hung jut kem akibol in. Anu, kahung peng thei in. Pathen natong dingin kahung kilhan doh e, speaker pa kakilhan sah e, pastor kahi ding ahi. Tua pat a taona ana pui jongle, neihin taopi ding. Kei jong taona ana pui ding ahi tin taona ho a kati phat jongle ama hin, kachate la ama hin itam jing pen ding. Hiche hin insunga jong kana taona jing hun khat chu ahi in, ama hin alunggel ho jouse, adei angai ho jouse asim. Lekha kasim thei chan sim in katin kasim lai phat le, Bible hi kajil ding tah le, Pathen na katoh ding, ati in ama hin. Lekha hi sangpi sim ding hin katilkhou ding ahile ama hin, 11 ham 12 ham kipass jong le akhoh ahi e. Ipi jeh ham tia sangpi kasim a le ka Bible jilna ding toh kahun hi sot thei ding ahi ati jeh in kei hin kakihou ji hun ahile. Tua hitabang hinkho ato diu ahi. Keini gel na ana khang poi, ama jong aphat masang masang pi aum in, kei jong kamu pi in, kakitilkhou. Hijeh chun ama hi kalungthim hi akhoi kha mama jing e, tin pastor ding hi katup thupi pen ahi, tin service ho ima ding kati poi e ati. Tin jong kana sei ding. Pastor ding tup ma nahile tua pat na hi thilpha nabol ngai ahi e. Khosunga meithai, chava ho, nu neilou, pa neilou ho, nabolpi ho, thil kinah lou ding. Nalungset in nangailut ding, tehse chatmo, ahilouleh thil kolal. Na school kaina nache le navale na, namu a naheng napoh ho ding. Mi ngailut hi, mi ngailutna nahou lou a, thilpha naha bol lou a, hi insung hile, houbung sung hile, khanglai sung hile, ana kimanchah lou a hi. Pastor hi nom dang le chun nachan jou lou ding ahi, kati natong ho hi. Tua pat na hi pastor nahina dinga chu thilpha naha bol angai. Phat naha bol angai e kati ahile, ama jong chapang hina chun, loi le gol toh thilse, thil hoilou abol pa na um nante jeng le, ha, ti ni akiti ji e. Atamjo hi khosunga houbung mite ho hi henlang, insung hi henlang, loi gol a kon in NGO hi ti kati ji chan ni hi. Aphat louna hi mi kama kon in jong kaja pon ahile, atuna hin kati thim pa ji in katilkhou ji. Ama hin alunggel angaito. Kakom hin asei ji in, kei jong kasei ji. Tuchung chun Moreh a kamin phone hin bol ahile, admit akibol chu open phone kabol. Boi, na ha na nam ko tan hai mo lo hoi ka vin ka dam ta e. Jing le vang na tan hin kam na ati tin ni. Mo hoi tan na ta na mani diang ta na ka hin na ti din. Ko na chun ama na ta na ti na ka ama ka mang. Ti tin ko mi la di ko hong in ni la ko yang ta din. Ka za na ta chun dan ko ba ke din a hau li ni a ti man mo mo ni a di. Henu kei hi kati ki baha, ati, boi. Kei jong hin po, kei khat a um poi, kei ken in, Pathen in nasempa Pathen ahi in, ama in. Nakoi dan dan a na um ding ahi e, kati in, ahile ama in. Pathen koma hoitah a taona man le mong mong nan ka chan hen chu ka kipeh theng ahitai, kei le kei ka kipeh lou ahitai. Ka dam ahile ama na ka toh ding, ka dam lou ahile i sepa i kila ahile nop mo lou ding ahi ati i vai hen. I vaihah pat chun ati a, kipah tah in hinkho mang kati, kipah tah in vaihah ni ti kana kilunggel ahi jeng le, mihem hina in kipo jou ji poi, kapohnat ji chu adang nung ahi poi. Jingkah lang hin ahung jouse koma, pi nei pi, kanu le kapan eilungset poi ati. Akipeh vangin ama aching jou poi, naote ho in kam khat kam ni bou pe uvin ati. Eno, bu kaneh louna sot tah chu kagil akil uva le Jesu min in neh thei ham bu khat nei pe in ati. Akhut adong u jeh in, eno, hepa neilungset nam ati, henge boi kalungset, lungset man le tui toh bu dei pe hon ati. Athum u. Ahivangin la, kada pe poi. Hiche mama hi kaga ngaito jeh le, kachapa hi jil keu ahi, kachapa hi kaga gel ahi, hi tui jong kasunga lut thei, an jong kasunga lut thei. Kakona mama jeh in. Lhagao lam dinmun a hin vang, tahsan adat in, kakipah in. Ahai tan ding chu kangaito, aman asah ding nan chu nat le gim in, ahinla, ada. Insung mite a ding chu hang kathoh jou lou, ama vang hi nomsa ding ahitai. Nat le sat jong thei talou, gim genthei leiset boina leiset hahsatna talou ding. Kakipah in, alhagao hinkho ding kalungmong in. Keiho a ding changin tuna hung pung ho jouse in ka insung. Ama khel a Pathen hung patna, lungmon lhamon a ka insung a hung na taona kangaichat e, kei thei kei nom tan. Tuni khoa kachapau Andrew Ngaminsei, aleiset hinkho abei nikhoa ngailutna jal a hung kalson, aloi apaite ho, chule anu pa ho, loi le pai ho, haosa upa ho. Chule tunia minister a ipanpi pau, pastor pa. Aphat man tamtah u. Nahin dalhah uva tuni nikho insunga lungmon le lhamon na dinga nahung kalsonna jal uva, nachung uva kipa thu seijou. Thusei them meimei kahinam kati le, kalungthim jouse mang. Kangaito ahile, teni hi, mi ni ahi. Sa banga chu ngailu. Sopi numei vang chu ni. Pasal mi ni ve le hon. Kei pai le tuni chan ding ahi nalai in. Chua tunia Andrew Ngaminsei pa, anaote ni, naoloi le ni ni. Anu le apa le ti le ta. Ai, ka paneo pa hi. Atoh khat ni ti ding, a seniority S I chu na kai mani. Ken jong adammo ve si chu phat a tan kan jan ki. Aya kapu, kei tabang banga nei ngaito a, katupa, le katupa hi. Tu jana na bol te hoi ka ngaito a. Nailam cha chu kihi. Ahivanga chu, kapu natna chu, thu chu ma hin, ama history, ama brief history jong chapang cha hin, ka ngaito a hile, hom thom lai ta hin, seingai chapang lai ta hin, Pathen jong adei lai ta hin, mi ni jong idei lai ta hin. Mi nu mi pa jong akidei lai ta, anu apa ni jong asopi nao ta, iti hom tho lai ta uva Pathen in ati ahi. Hichun ka ngaito a le. Kasanga ama umchan, ahilou le, aumdan ho nasei uva. Alungthim kipah a. Ka kanu vang, ka kanu pon. Hichun. Loupi kasah in. Hichun. Ama hi iti jong. Pathen a hung ding ti. Keima lunggel te. ngai. Chun, ama thusim chu anu le apan jong tampi sei tan. Kei a pali hina hi chun, langkhat in ka ngaito ahile, adam dam chu chu ni ka koi ta. Chate ho hi, ai ti vanga mi hom tho te kahi, ka kihom tho. Anaote hon jong ka sei ngai soh kei. Ka thusei nu jong koima pum, numei ten jong ka thusei amu pon. Ka min mo vangin, ka hetna ka nei lou vangin, nu khat ka hin dol in, kei ahile, apha ka bol a, se ka bol, ka hin ting ta se. Hia chu, mun nom a ka chen vang ahi, Churachandpur jing ahi, athi jouse hi, ka kigel in. Thi ka gal hi, sim jou hi pon ka thi ni la mi gal na lo thi lo mi ka kingai. Kei chun kei hi, mi pot hat ka hi. Jing mu lou. Mi lei hat. Lamka hi ka phah lou a le bu ka neh tu lou. Hia chu, lamka ka hung le mithi ka het a le ka het le ka gal le. Hia chu ka ngaito a le Pathen in lungset in tuni. Ipi jong le, khosunga mipite hon, houbung mipite hon, chule haosa upa hon, chule minu mipate hon kilom tah a, hiche lai mun a program te ho hin lang, chukit le kimanchah dan hin lang, chukit le apu hin lang, ijakai jong le, ijouse kitup tah a ibol hi. Ka kipah mama in, kei jong ka lung hi, ka chapa hi, hinge, ka in, ka pu nai, ahivang ama hi, kei koma tamjo umlou hi chun, ka la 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 ka chu hi thu hi, ka naonu le ka naopa na sei dan chu hi, hinga, ka ta chu na, pu ni no. Pai ta na sei, ka kipah mama hi chu ka kipah. Ahinla khat a ka pohnatna pen chu ahi. Ka neilou vanga chu, ka chapa chunga chu, sum chu um hih jongle, ka hol. Hia chu, ka sum lou hia chu, ka poh. Ama chunga ka sum lou pa chu, ka pohnat ka ta hin. Ama chunga hin, ka lungthim mama in ka kipah e, tuni, minu mipa te ho hiuvin. Tampi hi sei ding ka nei in, baro lang hung ding tan, insung mite hon ka dei, chan sa phat kan man u hin, jongle, na hai ngai chin in lang, ipi jongle, mi upa hin dol a, ka sei chunga, sei kilo mal ngai dam u tin, sei ka bon cha ka pi, ka pi, ka pi, ka pi, ka sei ka pi. Tuni Lusun kah nikho, mi nikho a, Muhen le kah nikho, Rilon nikho hijongle, ngailutna jal a, phatna tamtah hin pedoh a, nai a hin nang gamla kon hijongle, sah langa hung kalson, nu le pa te ho, khonu khopa, houbung lamkai, nang gollhang ho jouse, chule khosung mi ho nabonchauvin, Pakai Jesu Christa minin, kalemnau chibai kahin pe uve. Ahile, phat jong hung sot det tan, phat sot tah jong nalah lou diu ahin. Tua kipat a kimanchah ding dan u chu hiti ding ahi. Tunia hi, ichapau, naopau, Andrew Ngamminsei hi, anop thoh ding mama jeng, mama jeng chu, um talouva. Tua hi hiche genthei ho jouse, khel a kipana chu lungngai tah toh kilhon a, hiche la chu nasah diu ahi. Ni khat ahung ja a, nachanu athi tai, hou jong kitolsah hih in ahung ti. Ahivangin Jesun hichu ajan adonbut in, olmo hih in, tahsan pou tan, chutile hingdoh ding ahi ati. Chuin a in chu alhun un, Peter, John, Jacob chule chapang nu le pa tailou adang koima alutsah pon e. Chule miho jouse chu amanu chu akouvin, akauvin, a-op abeng beng un ahi. Ahin aman, nangho kap hih un, ama thi ahipoi, a imu hi bouve, ati na hi. Kilungmonna ding chu ahin. Ahin hiche lai hin Pathen loupi kiphondoh na ding chun chapang nu chu kisa toh kai pouve. Hinla hiche chu tuni khoa hiche tabang chet chu eiho koma hung ding ahi tina ahipon. Hinla thina kiti hi, mihemte dingin thina hijongle eiho dinga hi leiset genthei hahsatna ho jouse a kona chol a, kicholdo a, leiset genthei hahsatna tet kit talouva, van khopi noma tonsot a nomsa dinga ana che masa jo ho ahi jo uvin ahi. Hichun eiho jouse sanga hampha jo ahiuve, ti hi gaseidoh nom uve. Akamin tola akilih jengin, akithana in ataovin, apakhat anolin ataovin. Ahile chutabanga akisuhgima atao laiyin Pathen in achapa ahin call a. Atao masang pi ding pon. Ajeh chu Pathen program chu alah aphat ahitai ti. Ahile iva chun ipi ti tam. Chapang chong ti tan ahile asoh akol ho toh kija tao. Hiche naosen thi chungchang hi apa seidoh pi leu hen, thi lou ding ham, athi lou lou ding ham. Adam pet ahi pet a bon kho chan gei a puna ati uvin akicha tao. Seingam tapouvin, ahinla adinmun aum chan chu Zachariah David in, nao hi aum talou ahi, ti ahet phat chun. Ama la hung kithoudoh in akibeng thengin, akisil theng sen in, hapta khat ana lou pa chun, bu nin thupi uvin atin. Dokhang a toudoh in bu athupi uvin, ane vahset in asohten, kapu, lengpa, ipi ati le nang, naosen adam pet a bon chu vahset a, kama an ngol a um a, tu athi phat na hin, akisuh theng sel a, an nom sel a, ne jing ham, tia hi. Thudoh anei uva ahile. Aman adonbut na chu. Ahai pet, ahai hai pet na chu, kakah a, an kangol a katao ahi. Ijeh inem itile Pathen in, kachonset ngaidam a lunghei a, kacha chu ahinsah khat kati. Ahinla tua, kacha hinkho la kichai ta. Kakah kah a, an kangol ngol a ipi pachom ham. Ama masa hitan kei joh. Ama chung kile kithei ta le kei joh ama kom che ding kahi jeh in, ati na nasei na. Ipi jeh a David hi chu asei thei ham tile David lhagao mi chu. Pathen nei lhagao mi ahi. Chubanga chu insung mite jong, ka u teni jong, Christa hinna nei Pathen cha hina a, in nao jong lhagao a pengthah a, tonsot gam ana jon masa ahi tah, ka lona hi tuni ahi. Adam lai chengse hin, i chapa, i naopa, i sopipa, ama jotna mun, eiho jouse i jot theina ding joh ahi. Kijah khoh ding u hi, Pakai mina i ga kitep nom u ahi. Hiche lam chu lunggel a, Thessalonica lama. Itin ama jongle adam lai chengse hi, athi ho, tahsan a thisa ho sanga masa jo lou ding ihiuve. Ipi jeh inem itile hiche tahsan a thisa ho chu, Pakai hung ni teng tah le, thou kit uvin tin, jou teng le bou, ahing nalai chengse eiho. Bou kikhel a, van lai jol a chu meikong a tol chou mu la, a imu uva. Pakai toh kilamto ding ihiuve, tin ana seiyin. Achaina lang chu ivet a ahile. Hiche thudoh le hin nangho tahsan chate khat le khat kilamon touvin, ati bangin. Pakai hung kit ni teng le, eiho sanga ama masa jo ding ahin. Pakai anga kipah tah a kimuto thotho ding ihiuve. Leiset na, genthei hahsatna ho chu thoh kit talou ding a masa jo ahitai ti chu la sei ahi lang. Bonchauvin ding itiuvin. Genthei te kipah un ti la thusah te. Insung mi ho chu lai. Insung a mi pa. Yo, si chu mi bon ta le na ko mai na ding jeng ven lang. Ha? Nam ne non. Ka ta jing na jo choma ta non ta ding na. Ale. Ajama, leiset umdan hi vera ahile, Pakai hung kit na ding nikho nai mong mong ahi ta. Leiset gentheina hahsatna ho jouse lah a, lenga, leham, nopsahna hinkho, tulai khangdong ho, setna ho jouse lah a, ahung kibol kha ding hi Pathen in avet ahile, a-it behseh jeh a, ichapa, naopa, Andrew Ngaminsei hi ana kilah ahitai. Hichun, eiho i bang bang uva, asempa Pathen a-it jeh ahi tin gel uvin, Pa toh Lhagao Theng Pathen min in alhadoh tan ahi. Mipi ho jousen alhahna nikho ding lam ti ga pung te, taona hi nei kate. O, eingailu le lungset jing ka Pau theng ka Pathen. Van le leiset sema keiho jong eisem uva, kahung kondohna le kalhunna kit ding u Hepa. Vannoi a mihem tamtah athin, tuni dan tah jong hi alungdamsa vuilem theilou dinga twi noiya mangthah ham, gammang lah a mu thei dinga um talou ham, ahilouva ahile gamsang in asuhmang ham tamtah um intin. Hijongle kachau kanao u alungdamsa hi lungna chimsen a kakao uva, o, lungna chimsen nang thangvahna thu aseidoh a, hahna vuilem thei dinga nangma neikoi jeh uvin chan neilungset jeh uvin kathangvah uve. Ka Pathen, ka Pathen, hatchungnung pen Hepa, navahchoi lah chun genthei te kipah un, naloupina ding nikho ahung naitai, ti ahi toh kilhon in, O Pa, tunin kachapa Ngaminsei in ana thoh gentheina ho kabilkol a kajah ding jingin, hiche van khopi a leng dinga chu nana lah ahitah jeh in namin theng kathangvah jo ahi. Tunin ka Pathen, ka Pathen, mabana ka program um nalai jeh chun, va kipat a lhan lam kache uva, lhan a kipat lai ma hung lhun kit tahseh uvin, na Lhagao Theng kamau eipui neilamkai diuvin nakhut thenga ka Pakai Jesu Christa min in kahung kilan ahi. Amen. Hung ve bol e. Hung ve bol e. Melna lungmo e, khulsin na chan jing hi. Tongdon thei la nahi tapoi boi. Singsung nao bang kagin athong vangkho lai ja. Singsung lainatna gil bang adap jou tai. Chungthang vana kon hin ve te mo, setlei mi hi jatpi na lamton a. Ngailut lunlhi puma lhahna jaila oi hi. Vangkho lai nu le pa na jil kong cheng. Na toi don lai molem puldou vin. Lhahna thilpeh choiyin na lungdamsa chunga. Chunnu lunlhi puma kipah maiso jou lou. Chungthang vana kon hin ve te mo, setlei mi hi jatpi na lamton a. Ngailut lunlhi puma lhahna jaila oi hi. Damlai vangkho lai ni achom ngei jin. Na lenkhompi na u na nao cheng. Kitsep gul nom Jingkah lam gol le mei kai jeh in, boi thim lheh jongle Pathen in eilungset uvin. Tua lang hung kit thei ding dinmun hi jeh in kino jep u tin. Bible chang mun khat in sim kate. Van vo aumin, leiset vo jong aume. Ahivangin vantipum loupina chom ahin, leiset vo loupina chom ahi. Nisa loupina chom ahi, lhathah loupina chom ahi. Chule ahsi jong achom ahi, ahsi le ahsi jong achom chom aume. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Monmang thei a kitu ahin, monmang thei louva kikaitho ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaitho ahi. Pathen a thu simdoh iboncha ding phattheiboh peh u hen lang. Tunia ichapa Minsei hi, va lungdamsa, ivui ding u hi, manmo tah a ivui u jongle, loupi tah a Pakai hung kit teng le kaitho a um ding. Monmang thei hi, monmang thei louva kaitho a um ding. Hatmo tah a itu hi, thahat a kaitho a um ding ahi ti Pathen lekhabu theng a imu toh kilhon in. Tuni in, itahsan nau suhat hitiuvin. Pakai nikho niteng le thokit ding ahi ti tahsan pumin. Eiho le eiho khat le khat kilungmon a, kilungmon to dingin Pakai minin, insung mite ho, anu le apa, a u te, anao te ho jouse kahin temin ahi. Aloi apai hon jong ngai lheh jongleu hen. Eiho jong ithi nikho teng u, nikho khat chu thina ito teitei ding, ithi nikho niteng le, ilhan chunga, ahilou ilungdamsa chunga, Pathen loupina kiphondoh theina dinga hinkho iman joh diu hi Pakai mina kitem nom u hihen lang. Ichapau, itupau, inaopau, isopipau, ibolpau, Andrew Ngamminsei. Tahsa lungdamsa. Hitoh eiho ngai lheh jongleu hen chengkhom, gehkhom a, hinkho mangkhom thei hitalou jeh uvin. Pakai hung kit nikho niteng le Pakai lamto dinga, loupi tah a kaitho a um dingin, leiset chu leiset, leivui chu leivui soh a, Pathen loupina dinga, thokitna nikho niteng le kaitho a um dingin, Pakai le Chapa son khomang keiman, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin kavui tan ahi. Ale. Thil an bu chai chai u le, taona iman ding, tua chai na hi. Taona mang ute. Ka kipah uve Pakai, na chate thumna le taona nasana, na phattheina gohung hung ju toh. Ka mithi u jong kilom tah le hoitah a vuiliam thei a ka um jeh uvin, ka kipah uvin na min ka thangvah uve ahi. Hanlai ho jong kisukha kitohkha boina imacha umlouva avu chan geiya chai thei a na koi jeh in na min ka thangvah ahi. Tuhin ei ngailut jeh uva chapa chang khat khanlou hel, leilou hel a eipeu Pau Pathen le eihuhhing u i Pakai Jesu Christa koma chun loupina, choina, vahchoina ho khupin um kumkho hen lang. Lhagao Theng kithopina le umpina, venbitna le suhhatna jal a lungmonna, kipana chun tuni nikho a laimun a hung khom le mun tina tahsan ho dia insung mite chunga tule kumkho in um jingjing tahen. Ka leiset pon in hi kiphe lha jongle, khut a sa lou, tonsot in ka nei. Jeh masa gol ngai cheng ho, kimna gam nom chu, lengvai kei dia ka tonsot in ding. Van Jerusalem, loupina gam chu, ka ngai o ka ngai, mithengte lenna, itile leiset in ho, hi ka dalha e, tonsot in kei jong ka cheng tade. Ka leiset hinkho hi avei ni teng le, lhasam hin lal, hatlouna jouse, Lal Jesu ngailutna a, semthah ahite, chamkimna pon chu eisilpeh ding. Van Jerusalem, loupina gam chu, ka ngai o ka ngai, mithengte lenna, itile leiset in ho, hi ka dalha e, tonsot in kei jong ka cheng tade. Andrew. Em. Lom, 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 lom. Tulha hi Lensang kiti lha te te. Ka ko thau na. Ale, na la kijil hon dan chu. Kei na tu ma na ka ning kital liuva, na la kijil hon ni. Na la sa dan chu kan ngai ahile, ti ha, abong abong a um tabang ka jai, ti ha. Ale, nang thim na kisa thu a. Kei dingin thim ka kisa nai e. Ale, ka ja khel to, mai thim tin. Na thim in, na acting dan le, na pronunciation hi man dan. Numei ho bangin na hin sa, na sanu bang bangin. Na ga kiho dan na chu. Na kilom in, pasal sa i phat, pasal sa bang ma na um thei. Numei sa i phat, numei sa bang ma na ga um thei kine. Nang pi hi as. Mo thu nei hi be. Tun ha vang hi le ni sang te pha ni na ku tuk pha ni. Te ang te pha mei thi na. Te na man vang sa nai pun. Te jong le. Vang phat pi a sei mo la top five na ka ya hi le. Na kijil na hi mi het sa hi tong. Te te lo le min na te pha ki te. Ti chu na ni het hin tin. Na thi mong mong tai. Icon lam hi na vang phat na la mei te. Amen. Ka kipah e. La na sa ve la chu mipi ho ka pan la nui ko. Hoi na sa ji va nui hi dem, le king dan nui hi dem, le ipi dan va na nui sa ve le. Khet la. Na la sa ve la nom na chu na ka hi sa mama jing e. Icon a hi, kon na hin von hai nong hi von dan chu. Tuni la hi keima ka changa kahin kivon ahi. Nanu ni chi chi ai na hin ti lou na. Tuni la vang ti hi a. Smart mama jing in na performance jong ahoi in, na la sa jong athim in. Numei o kan hi sa hi nan sa ve la chu. Baba na jong pasal o a kilhan ding la pasal o hi sa, numei na kilhan ding numei acting bang um doh ding na hin ti na kipah e. Kipah e. Ahile serial number 6. Na la sa chu, thim ka sa in ken jong. Hijeh a chu nang hin, tun ha le acting chu ka va le, koi acting pen na la hi tam? Keima acting pen kan la. Nanga pen chu ham? Oh, ale, la sa thim ho la hi koi na ngaisang pen nam gospel artist ho la hi? Pasal o numei o. Ani ni a. Hoi pen ni jong a ko la. Nemi. Nemi. Oh, Nemi. Nemi a ngaisang wa hi na ma hin. Ale ama um chan chu khat ve mipi ho masa na hin tho thei ding ham, ala sa khat to. Phone a o ho ka ngai in chi ngai ka san ai bang a limit vang ka mu kha he em, ka ha mu kha he. Nemi cassette album nei nei, ama i khat ve le na pi te te ngai te, chu a ngaisang pen hi, chu a vat nom dem ka tahsan in. Ale, na la sa pen a chu ipi na gel ham? Machang ka gel le lunglut tah a ka sa ham. Oh, lunglut tah a na sa jo ham o. Kei chun thil a gel hi jan te ka ti a jo la hin sa khel te o ka ti ka lungkham kei le. Hoi se le la hin sa da in. Jeh a chu. Nang hi ken, maban jong le top five hi kai ding ka hin lhangdoh pai pai jin. Hijeh a chu, ajeh se in thuguh na seipeh chu mi a chi jing a, na toh lang na jon ding ka hin vailhah e. Kipah e na toh lang na jon ding. Sangmin, serial number 5. Tuhin Jetcho, Seni Mumbai le, a Jetcho pha ni ti te. Wow, wow. Serial number 5. Ipi ati le nung ding doh chu ipi el jing e den. Kithei talou. Ipi hile, la hi hen nang ipi jong le, i sah masang, i ha masang microphone i test bol jing cha. Ti chu hin, na la sah chu iti ha, check ha gin gin jong na o chu kija doh behseh hi ke. Ipi ti ha na microphone chu ging lou ham. Ga test kit doh. Ham ta, hello. Hello. Kha vei ha pen to. Akin mo ve na. La mong mong hi min chu kan ha la le ha sa ding. Ol gin a le ha sa le chu kilom kit lou hi na. Ti chu hi ne pi le. Na ol chu a check a ki matching behseh pon. Na thim chu kan thim tho ngal u. Ipi ti le hi tam kan mo dong in. Ipi jong le tu kal ti le na chi thei ngai. Serial number 5. Kipa umin, ei chu kate na la to in a performance jong a hoi in, a ba la, bo te che te. Hello, hello. Chiang val ka sa, patna lang ho jong na, chiang val ka sa, ka chalak ka na. Pat mo mo lang na, tai man mo he ko lo din so. Ai vang a tu. Sa bo de lo ai vang a tu na, ti khat tu um pe. Ti jong le, thil tu thil khat ko na, mo ko na. La sa khat ko ni ho ko na. Angai na ni ko nge ni la ho ko na. Kan khat na ho tu control se ti ko na. Le, line to se ko na la ho na. Ko tu control se control. Ti lo le, khang le, khang le ni, na zo te na. Sa le, ko tu ko na ko la ho. Kan control ni na. Ahile, serial number 5, Jetcho a konin thu nahin hil ho chu nahe soh kei nam? Ahile, tuni ha nahung dingdoh chu mipi ho jouse nahin ho jing uvin na. Nang hi ama khopi nahi ding katahsan in tuni ha, hichan a kahin koudoh ding lah ho chun. Hijeh chun, hiche top 10 hi, kilhahna bang nei na le chun ina ti dem? Ho kasah kit lou ding ahi. Ipi jeh nem? Lasa chu eima ithip nama kithip ahipon kiti la thip le thip lou chu eima. Ahile, kipa umin, top 10 a kai dingin, na kahin nei jing chu, kei sanga hoi jo le pha jo a, kin kit dingin, na kahin nei e. Kipa umin.